Чэ, Вера Никитична, бу олоҥхо олохпут ситимэ диэн хатаһы элбэх сиргэ ааттатан, үгүс элбэх дьон интэриэһин, сэргээһинин ылбыт программа буолар дии. Онно дьээн ол оччолортон күн бүгүҥҥэ диэбиккэ дылы, күн бүгүҥҥэ диэри бу программа ис тутулун, туох туһунан буоларын, хайдах үлэлиирин олох эккинэн-хааҥҥынан, өйгүнэн-санааҕынан билэҕин диэн дьэ туохтан саҕаламмытай? Басатан туран, хатаспыт сирин, сахалыы санаалаах дьонун-сэргэтин, бука барыгытын бу биһиги саха омук улуу айымньыбыт күнүнэн, Олоҥхо күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна Наталья Ивановна ыйытыыгар эппиэттиир буоллахха, Олоҥхо олохпут ситимэ диэн кырдьыга даҕаны биһигини бу Хатас нэһилиэгин сахалыы тыыннаабыт программа диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон 2005 сылтан ол эбэтэр ити ЮНЕСКО биһиги олоҥхобутун улуу айымньынан билиниэҕиттэн эрэ ыла үлэ саҕаламмыта диэҥҥэ мин олох сөспөт. Оннук оннук саныыр эмиэ сыыһа. Тутах курдук. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Хатаспыт нэһилиэгэр төһө даҕаны түөлбэ олоҥхоһута суохпут үрдүнэн былыр даҕаны, урут даҕаны тойуктуур, чабырҕахтыыр, алгыстыыр, оһуохайдыыр дьоннор бааллар бөҕөтө буолла хомустуур Оннук игин бөҕө буолла, дьоннор. саха анаалааҕын. Холобура мин бу Хатас сиригэр кэлиэхпиттэн бэйэм элбэххэ үөрэммитим. Мария Илларионовна Харлампьеваттан, Матрена Яковлевна Капитоноваттан, уоннаттан Николай Степанович Ивановтан хитилэри көрө үөрэнэн уонна биһиги Елена Семеновнабыт салайбыт Алгыс ветераннар түмсүүлэр оттон сүрдээх элбэҕи үөрэттэҕэ дии сахалыы аһы үөлү сиэри туому бука барытата кинилэртэн кинилэртэн саҕала Онуттан уруккаттан даҕаны уустар иистэнньэҥнэр баар бөҕө буоллахтара дии. Мин санаабар кинилэр сиэтэннэр биһигини бу олоҥхоҕо аҕалбыттар диибин сөп. Ити курдук дьэ кинилэр дьоҥҥо көрдөрөн, оҕолорго үөрэтэн, бэйэлэрин үлэлиир кэллэктииптэригэр фестивальга эмиэ фольклор көрүҥнэрин үөрэтэн, да баар буолааччы дии. Илдьэ кэлбиттэр. Дьэ ол кэнниттэн дьэ бу 2005 сыл кэнниттэн биһиги Музыкальнай оскуолабытыгар эрдэ даҕаны фольклор уһуйуу кылааһа, хомус уонна народнай инструменнар иҥин кылаастара баар этэ буоллаҕа дии. Онтон оҕо айымньытын дьиэтэ эрдэттэн даҕаны ууска, искэ үөрэтэн кэллэҕэ дии. Ону барытын уонна спортивнай оскуолабыт аматтон төһөлөөх элбэх саха көрүҥнэригэр, спорт саха көрүҥнэригэр дьону оҕолору иитэннэр миэстэлэһэн кэлбиттэрэ буолуой. Ону барытын түмэн үлэлэтээри бу Тускул култуура киинэ сүрүннээн Людмила Михайловна баһылаан көһүлээн биһиги дьэ бу бары түмсэн олорон толкуйдаан таһаарбыт туохпут буоллаҕа дии. Бырайыак программа программа буолар буоллаҕа дии олох Онно дьэ бу Хатас нэһилиэгин туох баар общественнай тэрилтэлэрэ, үөрэҕирии култуура тэрилтэтэ бука бары мустаммыт бастаан сүбэ мунньах буолбута дии. Ол кэнниттэн дьэ бу үлэбитин көрдөрөр уонна салҕыы олоҥхонон хайдах үлэлээн кэлиэхпитин сөбүй диэҥҥэ научнай-практическай конференция улахан тэриллибитэ дии. Онно туох баар учууталлар, оҕолор бары биһиги маннык үлэлии сылдьабыт, өссө маннык үлэлиэхпитин сөп эбит диэн оҕолор буоллаҕына бэйэлэрэ олоҥхо манныкка үөрэтэр эбит диэн чинчийии бөҕөтө буолбута. Бу научно-практическай конференция түмүгүнэн улахан кинигэ тахсыбыта. Уоннаттан биһиги бу олоҥхоҕо үлэлэһэрбитигэр гран суруйаммыт ол ону тон сүүйэммит диэбит да. Гран ыламмыт гран ананан үп-харчы көрүллэн дьэ бу конференция материалларын чөбө кинигэ тахсыбыта. Онтон бу проект оҥоһуллан нэһилиэкпит баһылыга Петр Анатольевич. Петр Анатольевич бигэргэтэн, дьэ бу улахан программа тахсан, үрдээх элбэх сыл үлэ барда. Ити наһаа үчүгэйдик олох биири ти бэлиэтээн эттиҥ дии. Кырдьыга даҕаны саха хааннаах, саха санаалаах олох өйүгэр санаатыгар илдьэ сырыттаҕа дии. Хайдах даҕаны ол 2005 сылга дылы олоҥхо уоҕа этэ диэн буолбатах буоллаа дии. Ону ити Хатас да дэриэбинэтэ, Хатас нэһилиэгэ дэриэбинэтэ булуда. Хатас нэһилиэгэ ону олох хаамай биир эмиэ чаҕылхай туоһута буоларын эһиги бу хомуйан оҥордоххут дии ол программаны. Аха. Оннук ото баартан таҕыстахпыт дии сөп. Ону ти бастакы научно-практическай конференциябытыгар биһи бу куорат таһыгар олорорбут эмиэ үчүгэйдээх буоллаҕа дии. Арчы диэтин директора Надежда Семеновна Толбонова илэ бэйэтинэн кэлэн, Аиза Петровна Решетникова кэлэн болоҥхо ырыата тойуга хайдах буолуохтааҕый диэн кэпсээннэр, сүбэлээннэр, амалааннар дьэ олох үчүгэй үлэ. Олох сүдү улахан дьоннор итиннэ үлэлээх, хамнастаах, итини чинчийбит дьоннор. Аха, программабыт тутула буоллаҕына оттон бу дьоҥҥо-сэргэҕэ диэн кэпсээтэххэ, олоҥхо иитиллэр эйгэ. Ол аата биһиги аан бастаан олоҥхо иитэр, үөрэтэр ньымалааҕын бэлиити көрбүт эбиппит сөп. Ол иһин буоллаҕына, дьэ бу оскуолабыт игин оттон сахалыы тыыннаан игин үлэлээн олорор. Кинилэр дьэ бу оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ уонна олоҥхо педагогикатынан иитиигэ үлэлииргэ бары маннык турунуоҕун дьыссаат олоҕуруккаттан үлэлиир. Аха. Диэн бу бастакы хайысхабыт олоҥхо иитиллэр эйгэ диэн. Иккис хайысхабыт олоҥхо эт-хаан сайдыыта. Дэ биллэн турар биһиги спортивнай оскуолабыт ама оттон Азия оҕолоро курдук улахан күрэххэ миэстэлэһэр оҕолордоох. Хаамай били саханы саха дэппит мас тардыһыыга улахан көрдөрүүлээх нэһилиэкпит биһиги. Дьэ онон хайаан даҕаны киирэр. Ити иккис хайысха. Үһүс хайысхабыт буоллаҕына олоҥхо мындыр өй оскуолата диэн. Дьэ бу олоҥхоттон биһиги туохха үөрэтэбитий, үөрэнэбитий диэн уонна олоҥхо уһуйуу умсулҕана дьэ норуот ырыаларын фольклору бүтүннүү уонна олоҥхону толорууга ылсыһыы. Аха. Дьэ олоҥхону толорууга ылсыһыыга дьэ бу хайысха үлэлээбитэ уонна олоҥхо уран оҥоһук сатабыла. Этэбин бу программа үлэлиэҕиттэн биһиги уустарбытын уонна иистэнньэҥнэрбитин түмтүбүттии. Бүтүн түмсүүгэ кубулуйдулар. Дэриэбинэ үрдүнэн буолла. Хатас нэһилиэгэр норуот маастардара диэннэр баар буоллулар. Баар буоллулар. Онон дьэ бу программа өҥөтө диэммин итини олох бигэтик этэбин сөп. Уонна олоҥхону үйэтитиигэ саҥа технологияны туһаныы диэн. Аха, дьэ бу билиҥҥи олоҕу кытта дьүөрэлээһин. Аха, уонна урукку толорооччулары устубуту үйэтитии. Аха, чэти барыта, барыта улахан үлэ оҥоһуллан оттон эппиккэ диэри чөмчүүк сааспытыттан саҕалаан син оттон өрөгөй саас диэн улахан баҕайы ааттаах гынан баран бу итинник сайдар кэрдиистэрбитин барытын син толорон кэллибит диэхпин баҕарабын. Онтон билигин бу быыһык кэмҥэ хайдах эрэ тохтуу курдук быһыытыйбыт буолтун да иннигэр сөп бу программа маны урукку курдук барыларын түмэн маннык үчүгэйдик ньиргиччи өссө да үлэлиэн баҕарабын сөп. Хаттаан олох үчүгэйдик сөхсүтүллэн салҕыы сайдар өссө саҥа программа ылыллыан наада. Билигин маны барытын толордохпут дии сөп. Онтон салҕыы хайдах сайдар программабытын ылыныахпытын наада диибин. Онтон буоллаҕына биһиги ити оҕо саадыгар, Кэрэчээнэ оҕо саадыгар уонна ситим айымньы дьиэтигэр үлэлии сылдьар киһи буоларын быһыытынан манна олох үлэ сүрдээҕин ньиргиччи бара турар. Биһиги Кэрэчээнэ оҕо саадыттан бу быйыл саҥа бу Хатас нэһилиэгэр оҕо саада арыллыбыта 55 сылын бэлиэтиир кэллэктиэппит. Уруккаттан дьэ олоҥхоҕо үлэлэһэн аҕай олорор. Олоҥхону толорооччулар бу оҕо саадыттан саҕаламмыттара һэп. Мин онтон бу култуура дьиэтигэр үлэлиир да эрдэхпинэ кэлэ-бара кинилэргэ куруһуок курдук ыытыахпыттан урукку Наталья Михайловна дьарыктыаҕыттан оҕо бөҕөтө син олоҥхоҕо уһуйуллан оны кэнники төрөппүттэрэ да оҕолор бэйэлэрэ даҕаны этэллэрин истэбин ээ. Бу детсадка эҥин уһуйулланнар, олоҥхоҕо уһуйулланнар, ону ааҕаннар биһиги оҕолорбут Дьокуускай куоракка бу Айыы кыһата оскуолаҕа киирдилэр диэн. Аха. Ону хахалыы толкуйга киирэллэр. Аха. Уонна бу музыкальнай оскуолаҕа фольклорга үөрэммит оҕолор эмиэ хин олохторугар олук ылар буоллахтара дибат да. Кэрэчээнэ оҕо саадыгар эттэххэ сөп, ити курдук үлэлээн кэлэн баран дьэ бу кини үлэтэ сэҥээриллэн, республикаҕа сэҥээриллэн Арылы Кустук диэн ситим баар. Сөп, өрөспүүбүлүкэтээҕи дьэ бу Таатта улууһуттан тахсыбыт улахан ситим, олоҥхо педагогикатынан оҕону иитии, үөрэтии бу ситимҥэ киирэн турар. Хатас оҕо саада. Бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хамсааһыҥҥа улахан били таатталар оҥорбуттар дии Арылы Кустук диэни. Аха. Онно эһигини биир үктэл, биир түһүмэх оҥостон олороллор. Уонна балаҕана бу РСФСР үөрэҕириитин иһинэн. Туох баар дии одаренный ребенок диэн площадка баар сөп. Ол онно бу өрөспүүбүлүкэ аатыттан биһиги экспериментальнай быласаакка буолабыт. Биһиэхэҕэ устудьуоннар кэлэннэр практикаланан бараллар, кэлэннэр маастар-кылаас бөҕөтүн республикатааҕы маастар-кылаас бөҕөтүн ыытабыт. Ол курдук биһиги уопуппутун тарҕатан улуустарга да бардахпытына уонна куруутун ити десаппытыгар кэлэллэр. Тоҕо диэтэххэ хас группа ахсын сахалыы эйгэ бар. Төрөппүттэр тэбис тэҥҥэ үлэлэһэннэр сахалыы оҕо остуол оонньуутун, сахалыы бу эйгэни күнэ, туох күнэ диэн. Уонна тон биир улахан үлэбит балана туох ыйдар туомнарын ыытабыт сеп. Ити ый хардыытынан сайдыы диэн дьэ билигин дириҥник өйдөөн эрэллэр сөп. Үнүр буоллаҕына учуонайы кытта көрсүһүүгэ сылдьыбытым. Ол онно буоллаҕына кинилэр олоҥхо тылыттан ыланнар саха омук бу саха иһигэр төрүт омуктуу кэлии омуктуу диэҥҥэ кытта чинчийэллэр сөп. Олоҥхо тылыттан. Ол аата биһи олоҥхоттон үөрэнэрбит наһаа элбэх. Биһиги олоҥхо тылыттан оҕолорбутугар саха былыргы олоҕо хайдаҕын кэпсиибит, саха итэҕэлэ хайдах этэй диэн кэпсиибит. Ый ахсын сахалыы сиэри-туому оҥоробут, бу ыйга төрөөбүт оҕолору чиэстиибит, онно хайаан да алаадьылаан кэлэбит. Дьэ ити курдук Онтон маннык эттэххэ, бу кэнники көрөбүнэ, бу манна кэлээри сылдьаммын көрөбүн, олох мээнэ ааҕааччым суох. Уонча олоҥхону туруорбуппут эбит. Ааһа, оҕолорго уонна барыта араас олоҥхолор. Ону ити оҕолорбут ситим айымньы дьиэтигэр даҕаны дьарыктанар оҕолор олоҥхо дойдутун оҕотобун күрэххэ уонна бу оҕо саадын оҕолоро кытталлар. Кытталлар син Тоҕо кэккэ диэтэххинэ бааза баар буоллаҕа дии. син кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Холобура, үгэс быһыытынан үгэһи тутуһар олоҥхоһуттаар игин диэн ити хаамай үрдүк сыанабыл дии саныыбын мин. Тоҕо диэтэххэ бу үгэһи тутуһуу аха онтон маннык холобура олоҥхо дойдутун оҕотобун күрэххэ биһиги театральнай туруорубутун диэн улаханнык сэҥээрбэттэр. Ол гынан баран театральнай туруоруу оччоттон баччааҥҥа ылы баар буоллаҕа дии. Баар буолуон да наада курдук этэ. Мээнэҕэ олоҥхо биир артыыс театра диэн этиллибэтэх буоллаҕа дии. Ону биһиги оттон оҕолор наһаа ыарырхаппатыннар, оҕолор наһаа сүрэхтэригэр астарбатыннар диэн маннык дьэ кэрчиктэринэн түҥэтэммит оҕолорго оруоллары түҥэтэммит туруорабыт буоллаҕа дии. Тугун дьиҥинэн түмсүү, сомоҕолоһуу тугун тыынын эмиэ киллэрэр буоллаҕа. Төрөппүт үлэлэһэр, таҥас-сап тэриниитэ, тыл үөрэтиитэ. Бу оҕо туһугар ыаддьыаҕа, бу сосед оҕотун туһугар ыаддьыаҕа. Оҕо эмиэ оннукка үөрэнэр. Инньэ гынан буоллаҕына, дьиҥэр буоллаҕына ол оҕону маннык барытын ылан үөрэтии олох үчүгэй. Бу аахпатах тоҕон истэ үөрэнэр. Оннук. Аха. Оннук киһи сөҕөр түгэннэрэ бааллар. Холобура бу дьанаан үөрэппит оҕон ыалдьан хааллаҕына биир эмит оҕо мин билэбин ээ диэн бу ааҕыы да диэбэтэх оҕон ааҕан конкурска тиийэн биһирэммит түгэннэрэ эмиэ бааллар сөптө. Инньэ гынан олоҥхо наһаа киэҥ, олоҥхо аһа дириҥ, өссө да үөрэтиллэ илигэ элбэх, өссө да биһигини үөрэтэрэ элбэх, биһиги оҕолорго биэрэрбит элбэх. Онтон ити ситим айымньы дьиэтигэр мин Окунушкиннар дьиэ кэргэн уолаттарын дьарыктыыбын. Ону буоллаҕына мин ити дьиэ кэргэн олоҥхоҕо сыһыанын итиннэ көрөбүн сөп. Ийэлэрэ Холобура, бүтүн бу көлүөнэ дьон. Ийэ, оҕолор. Бу алта алта уоллаах дьиэ кэргэн мин бу кэнники санаатахпына улахан эрэ уолу дьесаакка таарыйбатах эбиппин сөп. Онтон иккис, үһүс игин уолаттар арай үөрэммиттэр эбит. Ону буоллаҕына ийэлэрэ таба көрөн, мин буоллаҕына элбэх оҕоттон улаханнык өссө араарбаппын сөп. Сүүнэн оҕо сылдьар буолан эйиэхэ. Ону буолана биирдэ ийэлэрэ Вера Никитична мин дойдубар ыһыахха барабын, онно оҕолорбун кытта олоҥхо ааҕыахпын баҕарабын. Биһигини бэлэмниэн дуо диэн Ольга Михайловна кэлэн этиэҕиттэн ыла, дьэ аны ситим айымньы дьиэтигэр киирэн бараммын, оо, дьэ бу балар бэйэлэрэ дьиэ кэргэнинэн сэҥээрэллэр буолаттары тутуохха диэнинэн дьэти бастаан оскуолаҕа үөрэнэр, онтон детсадка сылдьар уолаттарын барытын хайааммыт Инньэ гынан ити дьиэ кэргэн уолаттара кыра эрдэхтэриттэн били убайдара кэлэн үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин ити Акимнаах ити кыралар эмиэ кэлэллэригэр ол онно олоҥхону истэргэ саҥарарга бэлэм оҕо кэлэр буолар. Ол аата дьиэ кэргэниттэн. Дьиэлэригэр оннук эйгэ баар буолан хаалар. Онон билигин эһиги болҕомтоҕутугар ини-бии Окунушкиннар олоҥхолорун истиэҕин. Былыргы дьылым быстан мындаатын быданнарааччыгар, урукку дьылым охсуулаах уорҕатын отуйаннараа таһаатыгар, аан ийэ дойдутун аан бастаан айар күннэригэр аҕа сиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырдаах силистээх аҕа бараан дойдуга уордаах мохсоҕолун 30 хонон уоруйан-туоруйан Дьолго хара тыатын кыайан булбатах Улсун Дуолай Улуу Тумарык алаас оҕоорбута үтүһү. Илин халлаан хараҕатын эпсэри баттаан үөскээбит, соҕуруу халлаан дьуодьатын тоҕо баттаан улааппыт, дьоруо маҥан аттаах дьохсоолдьун бухатыыр уу харахтааҕы утары көрдөрбөккө, иннинэн сирэйдээҕи эйэҕин эппэккэ, Холун этэ хойдо, сиһин этэ ситэн, сириэдийэн лааппыта эбитэ үһү. Аллараа аар дойдутуттан алдьархайдаах сүрэх аан дойдуларын аймаата, улуу дойдуларын долгутта, күдэн кугас соҥостоох көстүбэт уола көрсө дуолай, обургу сору соннорун иэдээн иитин тоҕо тардан ыйа күнэ кэллэ быһыылаах. Аанай-туонай абаккам да баар эбит, дьэһэ-буо, дьэһэ-буо. Үүт маҥан үчүгэйкээн атым, өлөр-тиллэр үтүмэн күнүм үүннэ, ыраахтан чугаһаа, чугастан бэттэх кэлэ оҕус, аллараа абааһы аймаҕа аан ийэ дойдуну алдьархайынан ааҥнаан эрэллэр, сорунан суоһаан бардылар, айыым дьонум арыҥыччылыы, күнүм дьонум күөмчүлүү уһун суолга хомуннум, түүтээҕэр чэпчэкитик, тыаллааҕар сыыдамнык бар буолуоҕус. Инниһэ, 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 нии оҕолор, аан дойдубутун араҥаччылыыр айаҥҥа бэлэммин, тойом иччим барахсан өлөр-хаалар күнүн тирээтэҕинэ өрүһүлтүөхтээтибит. Сити туһунан Иэйиэхсит төрдө эмээхсин, Эбириэлдьин хотун ийэбит хаҥас кулгаахпар куба куорсунун хатаабыта баар, ол иһигэр 30 үйэҕэ хаһааммыт өлбөт мэҥэ уутун өрүһүннээрин диэн эппитэ. Дьэһэ-буо, дьэһэ-буо, күн сирим дьонноро аллараа абааһы дойдутун атыйахтаах уу курдук аймаабакка, сүөдэҥниири сүтэрбэккэ сүгэнэн сүктүөм, анньынан арахсыам суоҕа, адьарай ууһуттан өстөөхтөрбүн өһөртүөм, күл-көмөр оҥорон аны айыы сиригэр чарапчыламмат оҥоруом, айыым дьону араҥаччылыы, холоонноох доҕорбун сырдык тыынын быыһыам, алаһа дьиэтигэр аҕалыам. Биһиги киһибит аҕыс санаабакка, тоҕус күн топпокко абааһыыгын айаннаан кэллэ, көстүбэт буола көрсө дуолай, алта кырыылаах алтан сэргэтигэр айанныылла түстэ. Анньаа, анньаа, чым барахсан этэр тылбын истэн көр, саҥарар тылбын сыаналаан көр, Үрүҥ субалаах үчүгэй мөндүлүөмэ диэн үөлээннээх доҕоргун аҕыс сиринэн алтан тимиринэн ыпсары уобурчалаан хараҥа хаппахчыга хааллан олорор. Көрсө дуолай бэйэтэ аллараа дойду аатырбыт адьырҕалара хара чаҕыр оҥостон аайдаан ахан олорор. Көр бу, көр бу, хаҥас кулгаахпын хастаххына Харах уутун саҥа өлбөт мэҥэ уутун эдьиийим эмээхсин уурбута, ону ылаҥҥын хаҥас хонноххор уктан кэбис, өлөр-хаалар күҥҥэр өрүһүлтэ буолуо Ах барда ону, сөп барда сэрэнэн Артатайын оҕолоор, абаккам да баар эбит, аар-саарга аатырбыккын аартыкпын эрийэн хантан ханна, кимтэн кииннээх, хайа дойду хармайаттан кэллэ бу? Мин бэйэлээҕи күн кэрсэ кэлбиккин кэһэтиэм, күн өрөбөттөөх, кыра уҥуоххун кыралыам, улахан уҥуоххун урусхаллыам. Ха-ха-ха-ха! Сэптэрэ сэбиргэллэрэ тоҥ туостуу туттан, эстүүр бухатыырдар өлөр-тиллэр икки ардынан дык гынар тыыннара, дук гынар дууһалара хаалан бурдургуу ыһытта, айыы айыы киһитэ анараа дойдутун анаардыытан кулгааҕар кумаар саҥатыныы доҕорун тойугун тапталлааҕын ырыатын истэн туран кэллэ, абааһы бухатыыр Айыы Куо далбар кымньыытынан быһыта биэрдэ, тоскун тут диэн туох баар күүһүнэн моонньун баһын булгу салаата. Абытайбын, абытайбын, аар ини доҕоор, айыы хаан аймахтара атахтара баҕас ыараханын, урааҥхай омуктар обургулар. Уллуҥахтара уттааҕын, икки атахтаахтар, илиилэрэ иммэҥнээҕин, тыыммын эрэ хааллар, абытайбын, айыккабын Ити курдук айаннаан уһун суол тоҕото солоон ырыа-ындыылаах, төлкө-төлкүүлээх, кыайан-хотон орто туруу бараан дойдуларын буллулар. Дьэ ити курдук бу ситим оҕо айымньы дьиэтигэр дьарыктанар Оконушкиннары көрдүбүт уонна Ваня Винокуровы. Ваня буоллаҕына алта саастааҕыттан дьарыктанар. Билигин номнуо иккис кылаас үөрэнээччитэ уонна дьэ ити эмиэ олоҥхотун салҕыы баран иһэр. Вера Никитична наһаа үчүгэй тобус толору олох үчүгэй баайтык маннык дьаарыстаммыт санааҕынан эппит били эппиэтин наһаа үчүгэйдик ыллыбыт уонна бу маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын бу өтөн ыйытыам да сүбэлэһиэххэ диэн буолар буолуо дии кырдьыга даҕаны эһиги олох сүрдээх улахан бу Тускул култуура киинэ бу программа буоларын быһыытынан наһаа улахан үлэни ыытан уонна хаамай үчүгэйэ кини ону бырахпакка уонунан сылларга үлэлээн ити эппит курдук бу оло биир улахан тугу түһүмэҕи аастахпыт дии. Аха. Ону ол олоҥхоттон ити наһаа үчүгэйдэҕинэн олоҥхону билигин даҕаны биһи хостоон ыларбыт элбэх, киниттэн үөрэнэрбит элбэх, киниттэн тугу саҥаны даҕаны хостоон ылар холобура урут билбэтэхпитин билэрбит дии. Инньэ гынан бу программаны халгы ыытарга бу билиҥҥи холобура бу бүгүн буола турар балаһыанньа туох диэн мэһэй буол син бити мэһэй курдук оҥостубаккабыт эрэ биһи салгыы үлэлиэхпитин олоруохпутун наада дии. Инньэ гынан бу маннык даҕаны туоха муннукка ханныкка анньыллыбакка дьэ эмиэ туспа буолбакка итини халгыыр программа бырайыак оҥоруохха наада буолар буоллаа дии. Бу программабыт сөхсөтүллүөн наада. Кини бэйэтин оруолун толордо. Аха. Билигин олох бары эмиэ түмсэн олороммут, саҥа дьэ бу кыахпытынан хайдах үлэлиэхпитин сөбүй уонна бу маннык балаһыанньа хайдах үлэлиэхпитин сөбүй диэн оҥоруохпутун наада. Оннотон мин уруут оҥорон кэбиспит айыыллыга диэн программалаахпын дии эмиэ үлэлээн аҕай кэлбитэ. Ону олох бүтүн маннык туохха киллэриэхпин баҕарабын нэһилиэнньэ ити олох эргииригэр дьыл эргииринэн олоруу диэн сөп аха бу хаҥа сөхсүтүллэр программаҕа оннук баар буолуон баҕарабын ол хайдара хайысхатынан дьыл эргииринэн олоруу диэҥҥэ ол оннук киириэн баҕарабын уонна ити олоҥхонон үлэҕэ биир эн эмиэ маннык ол саҕалаһаның онтон салгыы биһиэмиэттэн ыыта сылдьыбыппыт били дьиэҕэ олоҥхоһуту истии баар этэ сөп ону балаҕана олох чиэһинэ билинэбит дии оҕолорбут дьэ хайдах истэллэр бу олох чаас аҥарын быһа да чааһа да быһа кэпсиир киһини олоҥхоһуту диэбиппит наһаа үчүгэйдик истибиттэрэ дии Оттон саха сахата уһуктар. Ааха. Хайдах даҕаны бу нууччалыы саҥара-саҥара сүүрэ сылдьыбыт оҕом оттон мин бүгүн олоҥхо күнүгэр детсадка группаларбын кэрийэ сылдьаммын олоҥхо туһунан кэпсээн аҕай кэллим. Ол гынан баран биһиги оҕолорбут биллэн турар бары билигин үксүтэ кистэл буолбата нууччалыы саҥара сылдьар оҕолорго өйдөрүгэр киирэрэ ыарахан баҕайы буолбут. Мин урут үөрэтэрбинээҕэр билигин ыараханнык өйдүүллэр. Көрдүҥ ити аҕыйах сыл иһигэр. Бу үс-түөрт сыл иһигэр Ол иһин буоллаҕына былырыын холобура бу группа сөп бүгүн сылдьыбыт группабар буоллаҕына былырыын үөрэппит олоҥхолорун ис хоһоонун бүгүн олох ырытан барытын сахалыы кэпсээтим. Хэпте. Онньа гынан буоллаҕына оҕо барахсан билигин бу нууччалыы тулалыы саҥара-иҥэрэ сырыттахтарына нууччалыы мультигы көрө сырыттаҕына биһиги олоҥхобутунан эмискэ баҕайы наһаа ыараханнык киирэрбит. Аны тылбыт буола күн ахсын туттуллубат да. Кинини кэҕиннэрэн кэбиһиэн сөп. Ол иһин буолан ити остуоруйа курдук ис хоһоонун чүөбааты кэпсээн кэпсээн баран дьэ бу кинини чугаһатан чугаһатан оннук гынан үөрэтэр ордук. Наһаа сүрэхтэри астарбакка эрэ. Холобура ити биһиги Бу үөрэппит олоҥхобут буоллаҕына Черноградскай оҕо бочоох бухатыыр олоҥхото сөп. Ону буоллаҕына мин олоҥхо мунньаҕар сырыттахпын эппиттэрэ. Аһа маннык бу аныгы олоҥхолор тыллары-өстөрү наһаа былыргылыы буолбатах манныгы оҕо үөрэтэр хоччото суох диэн курдук эппиттэрэ сөп. Ону буоллаҕына мин хоччо ылыммаппын. Төһөтүн да иһин олоҥхо тутула барыта манна баар. Аха. Аан дойду айыллыытыттан син биир саҕаланар. Бу бухатыыр төрөөһүнү үөскээһинэ аҕыйах строканан да буолар хуруллар. Барыта ис тутула, барыта олоҥхо киэнэ баар. Ырыата тойуга баар. Ол иһин балаҕана оҕону чаҕыппакка дьассаакка баҕа ситинниги Эн саамай сөпкө этэҕин сөп. Тоҕо диэтэххинэ, эн оннук акылаат оҥордоххуна, эн бу сахалыы бу олоҥхо ис тутулун өйдөөбүт оҕо, дьэ кэлин интэриэһиргээн, дьэ ийэ тылы билиэ дии. Өйдүөҕэ ол иһин ону ийэ тылы бу олоҥхону уларыппакка ол этэргэ дылы ити эн этэрин курдук ыараханнык өйдөнөрдөөҕөр мин бэйэм өйдүүр тылбынан өйдөөн бараммын дьэ дириҥэтэммин кэҥэтэммин бу киэргэтиигэ туохха дьохорутуулаах үлэҕэ дьэ киириэм диэ. Онон олох оҕолорго итинник үлэ хайаан да наада дии саныыбын. Аха, уонна оҕо болҕомтотун тардарга биллэн турар ити биһиги олоҥхо оонньууларын, эҥин араас куукуланы, эҥин оҥороммут чето болҕомтолорун тардаһатыбыт. Сөп, көрдөрү-көрдөрү кэпсиир быдан ордук буолла. Дьаһаама ити биир эмиэ үчүгэй баҕайы түһүмэххэ тиийэн кэллибит. Оҕо хайаан даҕаны били оҥордоҕуна, илиитинэн-атаҕынан тутан көрдөҕүнэ, тоҕо эрэ буолуо дуо, ханнык баҕарар киһи туох эмит саҥаны билэригэр кини бэйэтэ оҥордоҕуна, тутан-хабан көрдөҕүнэ, быдан атыннык ылынар. Ону дьээн бу кэнники сылларга олох наһаа түргэнник ылынар идэлээххин эн саҥаны дьоно бэйэҕэр эмиэ саҥа бу олоххор саҥа страницаны арыйаҥҥын бу үчүгэй бай дьарыктааххын. Дьэ ол туһунан кэпсээрэ. Аха, оттон маннык сайын билигин үчүгэйэ диэн мастер-класс игин бөҕөтө буолар батта. Оннуттан биир сайын фоамиранынан кукула оҥоруу диэн биллэрии баарын истэммин онно тиийбитим. Уонна ол биир эрэ күннээх дьарык буоллаҕа дии. Ол дьарыкка сахалыы кыыһы оҥорон кэлбитим улахан баҕайы гына оҥотторбуттара. Дьэ, ол кэнниттэн умсугуйаммын бу ситим айымньы дьиэтигэр Фоамиран диэн аны куруһуок арыйбытым. Инньэ гынан ол куруһуокка кыргыттар кэлэннэр сахалыы куукула бөҕөтүн оҥорон, дьэ аны билигин бу хаманнык олоҥхону оҕолорго быһаарарга анаан куукулалары оҕолорго оҥотторобун. Оттон бу көстөр үлэ буоллаҕына быйыл сайын ити маннык карантиҥҥа саас олорбуппут батта ол онно олорон үлэлээбит үлэ оннук эмискэ баҕайы олорон хааламмыт диэн онно бу манныкка туһаннын Ити курдук дьэ бу быйылгы сааскы үлэҥ эйиэнэ буолан баран дэлэй дэлэй холой ону дьэ кэпсээн саҕалыахха эрэ бу туохтарый кимнээхтэрий Оттон иһин биир бастаан оҕолорго олоҥхо тутулун кэпсиибит уонна дьэ хас дойдулааҕын иһин кэпсиир буоллахпыт. Онно көрдөрөөрү чэ бу наглядный пособие курдук оҥорбутум сөп. Дьиҥэр картон маны буоллаҕына оттон сөхсүтэн үчүгэйдик панеранан олохтоон оҥоруохпут. Оттон бу үс дойду диэн. Сөп. Оннотон үс дойду олохтоохторо кимнээхтэрий диэн сөп. Онно бу Екатерина Петровна Чехордуна кылгатан оҥорбут кинигэтигэр олоҕуран Үрүҥ Аар Тойон кэргэнинээн олорор диэн уонна ойуттар удаҕаттар онно үөһэ бааллар диэн. Аха. Онтон дьэ бу орто туруу бараан дойдубут саамай кыраһыабай сибэккилээх, дьэ бу кустуктардаах уонна хайаан даҕаны аал луук мас бу биһигини барытын бу үс дойдуну ситимнээн турар диэн бу силиһэ аллараа дойдуга барбыт диэн сөп. Ону дьэ бу Фоамиран диэн наһаа үчүгэй материал олох сып-сымнаҕас, хайдах туттаҕына барар, уонна ол эн биэрбит формаҕын илдьэ сылдьар. Сөбүлээтим аҕай мин бу материалы сөп. Дьэ уонна бу орто дойду олохтоохторун бухатыыры оҕонньордоох эмээхсини сорук боллур оҕону иҥин барытын оҥордум. Уонна дьэ бу аллара Аллара дойду эмиэ кураанах буолбатах. Аллара дойдубутун олохтоох олохтоохтор бааллар. Сэрэнэн сэрэнэн оҕолорго кэпсиибит сөп. Аха. Онуттан оҕолорун аһаа уйулҕаларын аймаабат курдук гына аргыйаҕай сөп. Ону бу хайаан даҕаны бу бухатыырдарбыт көрүнэ бу таҥаһа, саба бу барыта маннык киэргэтиллэн оҥоһуллубут. Онуттан инники оҥорор куукулаларбыт атыттар этэ. Олох илиилээх-атахтаах. Онтон мин маны ити ситим айымньы дьиэтэ үлэлии сылдьан биллэхпинэ маннык конкурс тэрийэллэр. Отходов доходу диэн сөп. Наһаа дьикти ааттаах. Ол конкурстарга дьэ оҕону бэлэмнииргэ үөрэнэммин дьэ бу хаманнык. Бу пластиковай бытыылка дии. отход буолар буоллаҕа дии оҕо аһылыгын киэнэ инньэ гынан туохтаҕына улахан буортута суоҕа буолуо диибин бу маннык бытыылканы мин арай сиэммин аһаппыттарыгар сэҥээрдим аҕай киһи курдук быһыылаах диэммин сөп уонна ээ тата манан куукула оҥордоххо диэн бараммын дьэ бу бытыылкаларбыт барыта бу дьоннор буолан тураллар. Тураллар диэн. Ким кыра, ким улахан, ким сырдык, ким хараҥа. Үчүгэйэ диэн бу оҕо тутарыгар чэпчэки, тутарыгар уонна бу фоамиран бэйэтэ тыаһа-ууһа уох сымнаҕас үчүгэй баар. Бутылка буолан олохтоох. Охтубат, хайаабат түөрэҥкэйи уох буолар. Аха. Чэ сөп, ити курдук чэ холобура бу аан алахчын, бу кыраһыабай кыыс, бу сорук боллур уол буолан кинэрэ атахтаах. атахтаах. Тоҕо диэтэххэ, тоҕо кинини сорук боллур гыммыттар диэтэххэ, кини быһый атахтаах диэн оҕолор миэхэ хайаан да боппуруоска эппиэттииллэр. Аа, кини тоҕо аһылытан дии аҕылыы диэтэхпинэ, оҕолор этиэхтэрэ кини ыраахтан сүүрэн аҕылаан Наар кэлбит сүүрэ сылдьар. Ааха. Сиити курдук оҕолорго быһаарарга биһиэхэҕэ бэйэбитигэр үлэбитигэр күүс-көмө буолар буоллаҕа дии. Дьэ, махтал буоллун. Аны дьэ билигин эн бу кукланы хайдах оҥорорго мастер-класс биэрэҕин дии? Чэ, биһиги билигин бу кыракый пластиковай бытыылканы туһанаммыт сахалыы таҥастаах-саптаах кыра кукула оҥоруохпут. Онно биһиэхэҕэ наада буолар эппитим курдук бу бытыылка, кыптый уонна оттон дьиктитэ диэн баар бу эрдэ кырыйыахпыт иннинэ фоамираҥҥа холобура быһыытын кырыйарбытыгар хаһан даҕаны уруучуканан уруһуйдаммат. Ол иһин биһиэхэҕэ зубочистка наада буолуоҕа сөп. Зубочистка бэлэмниигит уонна оттон бу термоклей, итии клей, манна хайаан даҕаны стерженэ баар буолуохтаах. Уонна оттон бу кыһыл уонна хара паасталаах уруучука биһиги бу сирэйбитин уруһуйдуурбутугар наада буолуон сөп. Влажнай салфетка наада буолар уонна бу пастель диэн кырааска биһиги бу имин тэтэрдэрбитигэр наада буолуоҕа. Оннуттан мин бу эрдэ бу бухатыырдарбын игин уруһуйдаабыппын киэргэппиппин көрөҕүт бу контурунан точечнайынан бу киэргэппит ойууларым бу сиидэс таҥас курдук игин барыта бу контур кыраасканан маны точканан Эп киэргэтии. Чэ, биһиги буоллаҕына бу пластиковай бытыылкабыт түгэҕэ эмиэ биһиги куукулабыт өҥүн курдук буоларын курдук гына эрдэ бу төгүрүк быһабыт уонна халтарыйбат да буоллаҕа дии бу маннык бу бэйэтэ эрэһиинэ курдук материала. Ол иһин халтарыйбатын курдук гына диэммит кинини биһиги манна бу килиэйбитинэн сыһыараммыт олоҕун оҥорон кэбиһэбит сөп да Олоҕун оҥордубут. Килиэйи хэрэнэн туттабыт, биллэн турар, бу киһи илиитигэр игин сыһыннаҕына кыратык сиир, ол иһин хэрэнэн туттабыт. Чуолаан оҕолору үөрэтэргэ хаһан баҕарар эрдэ хэрэтэн игин баран бу итии буолар. Мин бастаан маны туттарбар хаста даҕаны илиибин сиэтэн турабын. Аһаа. Сөп. Чэ, бу түгэхпитин оҥордубут дии. Түгэхпитин оҥорон бараммыт биһиги билигин дьэ бу соммутун хаманнык бүтүннүү бүтүннүү маннык арычча тараҕар буолуон диэн трапеция гына быспытым уонна билигин хаманнык килиэйдиэхпит мана бүтүннүү маннык. Эп. Килиэйдиибит. Бу устатынан килиэйбитин түһэрдибит уонна сыһыарабыт. Маннык сыһыардыбыт. Бу термокилиэй түргэн баҕатык сойор идэлээх, ону то түргэнник туттуохха наада буолараны манна. Саманнык сыһыардыбыт. Бу маны паутинкаларын кэнники хомуйуохха сөп. Ол аата биһи бу тахсан кэллэ дии. Манна буоллаҕына биһиги кэнники сирэйбитин сыһыарыахпыт сөп. Бу сирэйбитин мин эрдэ уруһуйдаан бэлэмнээбитим. Маны билигин дьэ бу пастель кыраасканы хайдах туттар эбиппитий диэн эһиэхэҕэ көрдөрөөрү. Чэ бу араас өҥнөөх кырааскалар бааллар дии. Миэл курдуктар. Пастель. Манна биһиги бу влажнай салфеткабыт манна наада буолар. Илиибитигэр ылан бараммыт, бу халыҥ соҕустук тутан баран, дьэ бу имин тэтэрдэр өҥмүтүн ылабыт. Ылан бараммыт маны дьэ иэдэһигэр ууруохтаахпыт. Аһа, маннык гынаммыт уурдубут. Уонна оттон наһаа кыһыл кынным диэтэххинэ куттаммаккыт. Наһаа кыһыл кынным диэтэххинэ куттаммаккыт бу хаманан кыратык сотон эмиэ биэриэхпитин сөп буоллаҕа дии. Аһа. Кыратык сотон биэрэн тупсарабыт, бу имэ тэтэрэн таҕыста. Билигин буоллаҕына, аны дьэ бу соммут сиэхтээх, илиилээх буолабыт буоллаҕа дии. Ол сиэхпитин мин хаманнык быһаммын бэлэмнээбитим. Уонна илиитин баара-суоҕа хаманнык быстыбыт. Бу сырдык өҥнөөх фоамиранынан. Маны оттон хатыыр буоллахха маны тарбахтарын, иин барытын быһар эмиэ үчүгэй баатык көстөөччү. Билигин мин наһаа судургутук маны бүк тутан бараммын, бу бүк тутан бараммын, бу хаманна бу илиибин сыһыары килиэйдээн кэбиһиэҕим. Онтон бу хаманы бу аһаҕас хаалларабын уонна бэйэтигэр сыһыарыаҕым. Инньэ гынан билигин мин бу аан бастаан сиэҕим ортотун булан бараммын илиибин сыһыардым, тарбаҕын үөһээ гына. Онно дьэ бу сиэхпин холбоон кэбиһэбин. Сиэхпин холбоотум. Хаманнык буолан таҕыста. Ол аата биһиги иккис илиибит бэлэм буолла. Сөп. Биирэ тарбахпыт үөһэ. Сөп. Аны буоллаҕына мин манна хаха онун курдук дьобдьуур оҥоруохпун баҕардым. Сөп. Ол иһин бу сиэхпин хаманнык тутан бараммын биир точка килиэйи түһэрэн баран хаманнык хам тутан кэбиһиэҕим. Оччоҕуна маннык дьобдьуур таххыаҕа. Сөп. Бу биир точка килиэй түһэрдим уонна бүк тутан кэбиһэбин. Дьобдьуурбун оҥоробун. Сөп. Биһиги илиилэрбит бэлэм буоллулар. Хаманна бу эппитим курдук бу сиикпитин бүөлээрибит, сэргэбитин мана сыһырыахайын, аллараа гына сыһырыахпыт. Тоҕо диэтэххэ хаманна бэргэһэтэ баар буолуоҕа. Билигин сэргэбитин килиэйдиэхэйин. Маннык сахалыы соҥҥо баар буолааччы батта. Буктаах соҥҥо көхсүтэ сэргэ ойуулаах буолар. Ол иһин балана биһиги бу Фамиран үчүгэйэ диэн хайдах баҕарар кинини тутаҥҥын, хайдах баҕарар киэргэтэн оҥороҕун. Үчүгэй баата сыстан хаалла. Сыһыардыбыт. Дьэ, манна билигин аан бастаан илиибитин ханан сыһыарарбытын билээрибит, төбөбүтүн, сирэйбитин сыһыарыахайын. Сөп? Сирэйбит манан буолар. Бу ортотун диэки. Билигин сирэйбитин үөһэ эрэ өттүттэн сыһыарыахпын баҕарабын мин наһаа лэппэччи килиэйдээн кэбиспэппин тоҕо диэтэххэ сирэйэ хайда эрэ иһин туспа сылдьара 3D курдук көстүө этэ буоллаҕа дии. Сөп. Сыһыардыбыт. Аны манна бэргэһэттэн быгар баттахтаах буолуохтаах буолла. Бу хара өҥнөөх фоамиранынан мин баттаҕын саманнык бу сирэйин бүөлээбэт гына хаманнык сыһыаран биэриэм. Сөп. Баттахпытын эмиэ үөһээ эрэ өттүттэн сыһыарыахха. Иннитин бүтүннүү сыһыардахха хайда эрэ барыта биир кэлим уруһуй курдук көстүөҕэ. Арыычча тэйэ сылдьар курдук гына көһүннүн диэн. Оттон кэнники оҥорор буоллахха бу маннык араастаан кырыйаан иҥин киэргэтиэххэ сөп буоллаҕа дии. Бу баттаҕа оҥоһулунна. Сөп. Билигин биһиги бэргэһэтин хайдара маны дьабака бэргэһэ курдук оҥоруохпун баҕарабын сөп. Бастаан көннөрү бу трапеция курдук быһыллыбыты ыламмын ортотунан килиэйдээн кэбиһэбин. Килиэйдээн кэбиһэбин уонна билигин дьабака бэргэһэ курдук оҥоруохпун баҕара тура олоробун. Дьэрэ билигин бу килиэйдээтибит. Уонна дьэ хайдах кини дьабака курдук буолуон сөбүй? Ыламмын хаманнык бүк тутан бараммын эмиэ килиэйдээтэхпинэ арба арычча хомуллар дии хомуллар. Билигин баланы хаанник сыһыаран кэбиһиэхэйим биһиги. Эмиэ манна точката түһэриэххэ. Сыһыардыбыт. Уонна хаманнык эмиэ ортотун диэкинэн точка түһэрэн бараммыт сыһыардыбыт. Дьэ. Хөп, манна бу аһаҕастаах хаалла. Манна дьэ биһиги бу дьабакатын маннык сыһыарыахпытын наада. Хөп. Бу көрүн, иһин бэргэһэҕэ майгыннаан эрэр дии. Билигин дьэ иттикпитин сыһыарабыт. Сыһыардыбыт. Уонна иннитин эмиэ. Сөп. Сыһыардыбыт. Сөп. Аманнык дьабака бэргэһэ курдук буолуохтаах. Онтон. Бу бэргэһэбитин кэннинэн эмиэ түспүт курдук гыныахпытын баарабыт. Бу маны бу кэннитинэн аманныктаах буоларбыт да бэргэһэ. Ону ыламмыт эмиэ килиэйдээн кэбиһиэхэй. Бу термокилиэй туттарга туох баайы. Бу кэнники паасталара олох хайдары наһаа түргэнник ууллар уонна сыллаҕас баҕайы буолбуттар. Ону көрөн арычча үөһэ гынарбыт дуу. Аны хайда баҕарар бэйэҥ көрөн оҥорон биэриэххин сөп. Дьэ бу бэргэһэҕэ майгыннаан эрэр. Аны билигин биһиги саманна кэтэрдэбит. Уонна эмиэ сыһыарыахпытын наада буолар. Сөп. Билигин бу төбөбүт наһаа үһэ. Саманна сыстар гына эмиэ килиэйбитин түһэрэбит. Уонна кинини манна батарыахтаахпыт. Бу кини уһуур, хайда бары кэтэрдиэххэ сөп кини. Уһуур. Дьэ маннык курдук буолла. Бу баттаҕын кыратык кырыйан биэриэххэ сөп. Бу мин көннөрү бараллаан кырыйдаам дии. Бу бу дьики барбыккына көннөрөн биэриэххэ сөп. Арычча. Дьэ. Бу маннык буолла. Уонна билигин ыламмыт Дьэ, сыал олорон оҥорор буолан чаҕайда эрэ. Ыламмыт соммутун саҕалыахайын бу хайдах эрэ моонньута суох курдук ону маннык ыламмыт биһиги аманна саҕа курдук оҥорон биэрэбит. Бу бэргэһэбитин кэннитигэр эмиэ сыһыарарбыт наада буолсу. Ол диэтэххэ кини түһээри гынар. Сөп. Маны биир эмиэ тугунан ылан сыһыаран кэбиһиэхпит. Дьэ, халбаҥнаабат гына. Маннык буолла. Дьэ уонна саҕабытын аҕаламмыт сыһыарыахайын. Мантан эргитэн аҕаламмыт бу дии. Уһун соҕус буолбут буоллаҕына хайда баара кырыйыахпытын сөп. Аны биир эрэ точканы түһэрэбит. Бу килиэй элбэх буоллаҕына онон-манан бычалыйан тахсар. Бу саҕабыт биһиэнэ арыычча уһун буолбут. Ол иһин балаана быһыахпыт билигин. Маннык кырыйан баран ити курдук. Килиэйбитин түһэрдибит. Уонна маннык. Дьэ билигин илиибитин алдьархайдаах бэргэһэлээх кыс буолла. Илиибитин булан аһаманна сыһыарыахпытын наада. Аманнык. Бу илиитин сыһыарарга олох судургу баҕайы хаманна килиэйбитин түһэрэбит. Уонна ыламмыт ханан сөптөөх буолуо диэбиппитинэн ыламмыт сыһыаран кэбиһэбит. Саҕабытын арыйыахха, бу бэйэтэ үчүгэй баатык тэнийэн биэрэр материал дии. Илиитин хайдах баҕарар иннитигэр иһин кэлэр гына оҥоруохха сөп. Биир аннытын боллана. Ин майгыннаан эрэр кукулаҕа. Сөп, билигин эмиэ быһаҕабытын арыйан бараммыт биир илиибитин сыһыардыбыт. Чэ, ити курдук биһиги хаманнык сахалыы таҥастаах куукуланы оҥорон таһаардыбыт. Бу соно маннык буолла. Ити. Дьэ уонна оттон олоҥхону сэргээн, олоҥхону үөрэтин, олоҥхонон үүнүөҕүн сайдыаҕын.